Tabhair faoi le Gael Linn. Ach, carr! Goil anseo go ndéana mé é sin dhuit. D. McL. An bhfuil eagla ort go ndéanfaidh tú dearmad ar d'ainm? Á, níl baol orm. Níl ach aon Daniel McLaughlin amháin ar an saol seo. Ó, buíochas le Dia. Ó! Hey, tá go réidh. So, inis dom, cén fáth a bhfuil d'ainm ar do charbhat mar sin? Bhuel, tá a fhios agat féin, haute couture. Tá sé ag go leor de na baill sa chlub gailf. Mar sin é. Bhuel, sula mbeidh fhios againn é, beidh d'ainm ar do charr freisin. Ha ha. Lady Jeffrey na bhfuil sibh mall. Céard ba mhaith leat don tae, Mo? Ó ná habair go bhfuil tú ag bácáil arís, Marion. Ah, bheadh cáca go deas anois. Nó bairín breac, fiú amháin. B'fhéidir go ndéanfainn ceann cosúil le mo mhama fadó, chuirfeadh sí píneacha isteach ann. Yeah, ach níl fhios a'm buailte liom fós. Is gearr go mbeidh, Mo. Agus ó tharla mé trácht air, is gearr go mbeidh an Nollaig againn. Caithfidh mé tosaí ag cuimhneamh ar cácaí Nollag. Tá, an chaill mo chuid cácaí is bíodh agaibh. B'fhéidir go ndéanfadh Máire sa siopa iad, nó Bernie sa gcaife fiú amháin. Eh, níl aon tuáillí gann sa seomra folctha. Ó, mhaighdean! Tá siad istigh sa gcófra. Fan go bhfaighidh mé iad. Cén fáth go raibh tú ar sin leo? Chun fáil réidh léi, ionas go mbeidh muid in ann lón a dhéanamh. Good thinking, Batman. Déanfaidh cáis de hell, yeah? Yeah. Ó, cén t-am sin tráth seacóide? Níl clue agam. Ó, gheobhaidh mise as old ag Marion. Right. Ó, tusa. Hi, Mo. Bhfuil Ryan anseo? Tá, ach tá sé gnóthach. Bhuel, tá mé just ag labhairt leis soicind. Mar a dúirt mé, tá sé gnóthach. Hey! An mbeidh leat i gceann soicind? Cén duine leis an trap a dhéanamh? Brón orm. Éist, Dad. Brón orm gur luaigh mé le Tara faoi na páipéir colscaradh. Ní raibh sí ag iarraidh cuidiú. Bhuel, má bhíonn cuidiú de dhíth ormsa, gheobhaidh mé féin é. Bhuel, ní raibh sí ag déanamh gar domhsa. Ní go mbeadh buíoch. Ar scor ar bith, ní dhéanann tuairim duine gairmiúil dochar ar bith. B'fhéidir. So, cá huair atá tú ag labhairt léi? Éist, ná cuir brú ar bith orm. Look, ní féidir liom labhairt leat anois. Cén dul ar aghaidh agaibh? Míneoidh mé níos déanaí dhuit, okay? Yeah, agus an míneoidh tú dhom cén fáth nár chuir tú freagairt do mhóbail? Chaithfidh mé a theacht aníos anseo go do chuartú. Look, bhí an ceallra ídithe. Agus an bhfuil tú ag dul míniú dhom cén fáth ar chuir tú ar date ar ceallraí? Tá go leor rudaí ag tarlú anseo faoi láthair. Yeah, agus tá Marion anseo le déileáil leis. So, just gabh uait agus siúil síos ag an scoil in éindí liom. Tá brón orm, ní féidir liom. Cinnte is féidir leat. No, ní féidir liom. Look, feicfidh mé ar ball thú, okay? Ach. Níl aon ach, Lee. Slán! Ní raibh tú i bhfad ag fáil réidh léi? Ní raibh. Bhí sí chomh fiosrach. Ní tuiscint a bhí inti sin, ná bac leo. Tá súil agam go mbeidh muid in ann an praiseach seo a réiteach sula dtagann an duine nua. Ná bíodh imní ort. Beidh muid togha. Meas tú? Yeah. Bhuel, beidh mise ar ais ag ceil le súil a choinneáil ar rudaí. Ní chóir go mbeadh an t-ualach seo ag titim ortsa. Ormsa? Is ná ceapfá go raibh muid chun oibriú as lámh a chéile? Tá, cinnte. Look, nach foireann muid? Bhuel, is fearr sin ná bheith caite amach. Ní tharlaíonn sé sin. D'fhéadfadh rud ar bith tarlú, Rhino. Anois, bhfuil na lóin réitithe agat? Tá. Sin do cheannsa, Tomás, Adele agus Mickey. Tabhair. Ó, agus tóg leat cúpla buns freisin. Á, ní fhéadfaidh muid. Níl mé ag cead aon rud milis a bheith ag scoil. Bhuel, cad a dhéanfaidh mé leo? Á, sure, caith amach iad. Ní thabharfaidh siad tada faoi deara. Hi. So, cén chaoi a raibh an galf inniu? Iontach. Aon birdies? Ah, níl ach birdie amháin uaimse. Caithfidh tú cluiche a imirt liom lá eicínt. Mise ar ghalfchúrsa? Ní dóigh liom é. Thaitneodh sé leat. Ní thaitneodh sé le mo chuid bróga. Bhuel, b'fhéidir go bhfuil an ceart agat. Céard a cheapfá, a Thaidhg? Bheadh bróga gailf do na cosa breá sin. Níor mhiste liomsa dá mbeadh péire Wellingtons go hasclaí orthu. Agus dá mba dhea féin, tá mé cinnte gur breá slachtmhar a bheadh sí iontu. Bhfuil sibh le rud éicint a ordú nó bhfuil sibh le lap dancing club a dhéanamh den áit seo? Nóiméad amháin, a Thaidhg. Hello. Sea, Daniel McLaughlin anseo. Ó, hello! Níor thóg sé, bhuel... Céard? Ach cén fáth? Níl lá fada a'm. Éist, buailfidh mé suas agat, caithfidh muid é seo a phlé. Céard é féin? Dónal, an fear as Rico's. Níl sé ag iarraidh dul ar aghaidh leis an gcéas. Tá sé sin aisteach. Cheap mé go raibh cruinniú maith agat. Cheap agus mise. Á, ná bí buartha faoi a stór. Tá mé cinnte go mbeidh tú in ann a intinn a athrú. Éist. Tá sé chomh maith a dhul anonn aige. Caithfear é seo a réiteach. Chuir sé sin deireadh leis an lap dancing, shílfeá? Bhfuil tú ag iarraidh rud éigin a ní, bhfuil? Tá mo ghoile caillte agam. An fiú liom nár chás tú aon cheo eile? Ná bí chomh smart. Beidh fuisce agam le do thoil. Bhfuil sé leath caidhre? Sea. D'fheilfeadh leath caidhre dhuit, alright. Hi Úna. Conall. Dtig liom suí leat? Cinnte. Cuma faoi bhrú ort inniu, tchím. Bhfuil? Ah. Bhuel, tá rudaí gnóthach thíos ag an stáisiún. Níl baint ar bith ag Dad leis. Tuige a mbeadh? Mar gheall ar na páipéir colscaradh, b'fhéidir. Ní bhaineann sé sin liom, i ndáiríre. Meas go dtuigeann tú sin. Tá Dad craiceáilte ort, Úna. An é nár shínigh sé na páipéirí sin mar gheall go bhfuil cion aige fós ar do mháthair? Ná ní hé. Mar gheall go bhfuil sé chomh leisciúil leis an diabhal. Ah. Go raibh maith agat, a Chonaill, ach tá's a'm nach bhfuil tú ach ag iarraidh spin maith a chur orm. Ná ní hé, sin an fhírinne. Tá's a'd an méid a tharla idir do thuismitheoirí. Ní raibh baint ná páirt a'dsa leis. Baint ná páirt agam leis? Sea. Ná ag do chuid. Úna, just fágáil, right? Bhí mé ag caint le Mikey inné. Bhí sé ag inseacht dom gur ghlaoigh tú air ar Lá Cuimhneacháin Pauline. Ghlaoigh. Bíonn an t-am san ana-dheacair ar dhaoine. Yeah, bíonn. Bhí sé really go deas uait glaoch air. Bean uasal ab ea í. Yeah. Sibh críochnaithe anseo? Tá, is dóigh. Maith agat, Bernie. Céard sa diabhal atá mícheart leis sin? N'fheadar. Bhuel, tá sé chomh cantalach le dris. B'fhéidir gur cheart duit dhul agus exorcism a dhéanamh air nó rud eicínt. Hello? Istigh anseo! Hi, sir. Bhuel, cén chaoi ar éirigh leat? Ní athróidh sé a intinn. Meas tú cén fáth? Níl 's a'm. Dúirt sé nár theastaigh uaidh an léas a shíneadh. Deireadh an scéil. Bhuel, más é sin an chaoi a bhfuil sé, tá tú níos fearr as d'amhrasa. Bí ag caint ar athrú poirt. Gheobhaidh tú duine eile. Ná lig dó cur isteach ort. Bhuel ansin, tabharfaidh mise athrú poirt duit. Cá bhfuil an plúr? Bhfaca tusa a bhó? B'fhéidir gur thóg na síogaí ort é. Ó, ná bí chomh seafóideach. Cad é an tuilleadh plúir atá ag teastáil uait? Le scones a dhéanamh! Tá na buns a rinne mé inné uilig ite. Nach bhfuil dhá cháca agat ansin? Ní bheidh a ndóthain ansin. B'fhearr dom a dhul amach ag an siopa agus tuilleadh plúir a fháil. Look, má scríobhann tú liosta dom, déanfaidh mise an siopadóireacht duit. Ó, tá tú an-chabhrach. Peann. Bhfaca duine ar bith mo mhála? Seo dhuit. Cén fáth peann gan páipéar? B'fhearr dom labhairt le David. Is nár thriail mise é sin. B'fhéidir go mbeadh sé níos fearr teacht ó leaid. Ní déarfainn go ndéanfadh sé mórán difríocht. Níl suim ar bith fanta aige san áit seo níos mó. Nuair a fhaigheann sé amach cé chomh dona is atá rudaí, b'fhéidir go ndéanfaidh sé rud éigin. Níl sé ag teastáil uaim, Rhino. Nach bhfuil ag éirí ok linn féin? Níl a fhios agam nó. Cén fáth muid ag cogarnaíl? Níl 's a'm. Ach mar a dúirt tú féin, ní fada go mbeidh duine éicint nua faighte gurb é áit Marion a thógáil. Cad a tharlóidh mura dtagann an duine éigin go luath? Oh, tiocfaidh. Agus idir dá linn, tá muid anseo. Tá mise ag dul amach ag an siopa. Dúirt mé go ndéanfaidh mise é sin duit. Ó, tá tú ceart go leor, Rhino. Tá an t-uafás le fáil a'm. Yeah, but níor mhiste liom. Ó, maith leaidín, ach Tá spíosraí agus luibheanna úra le fáil a'm. B'fhearr dom féin iad a phiocadh amach. Spíosraí agus luibheanna úra. Breathnaigh, ní cheapaim go bhfuil sí in ann mórán dochair a dhéanamh thíos ag siopa. Beidh chuile shórt togha, Rhino. Ríona, ná cuir an tsrón ar an gcuntar sin. Fan go mbeidh sé glanta. Ugh. Caitríona, tá an cuntar seo chomh glan is go bhféadfainn mo bhéal a ithe dhó. Ní bheadh fhios agat cén sórt frídeanna atá ann leis an méid salachar a tharraingtear isteach sa dteach seo. Right, bhuel, fanfaidh mé go mbeidh tú réitithe mar sin agus críochnóidh mé mo chuid pacáil. An bhfuil tú ag bogadh amach, sis? Ag an deireadh seachtaine. Tá tú ag bogadh amach? Cá bhfuil tú ag goil? Bhuel, mar a tharlaíonn sé, isteach le Tara. Á, ghlac tú le mo chomhairle mar sin. Bhuel, no, bhí mé le bogadh isteach ar aon chaoi. Á, tá sé seo iontach, Ríona. Tá súil agam go n-oibreoidh chuile shórt amach dhuit. Á, hello! Gluaiseann tú í. Ní ar mhaithe le Ríona atá tusa anois chor ar bith, ach ar mhaithe leat féin, a Chaitríona. Is ar mhaithe le Ríona atá mé. Is faraor géar nach bhfoghlaim tusa rud nó dhó ó do dheirfiúr. Ar nós céard anois? Ar nós seasamh ar do dhá chois agus d'áit féin a fháil. Is cén fáth a ndéanfainn é sin? Nach bhfuil mé breá compordach anseo. Bheadh príobháideach is ea. Tá neart dhó sin le fáil anseo, a Chaitríona, go raibh maith agat. Ní chuireann tusa ná Pops isteach ná amach orm. So, Donncha, bhfuil tú ag goil ag tabhairt cúnamh dhom bogadh isteach tí Tara? Is dóigh go bhféadfainn, mura mbeadh tada níos fearr le déanamh a'm. Céard eile a bheadh ar siúl a'd? Yeah, Donncha, céard a bheadh ar siúl a'd? Ní bheadh 'fhios a'd, a Chaitríona. Ní bheadh 'fhios a'd. Huh, bheadh 'fhios. Ar aon chaoi, mura mbeidh mise thart, tá mé cinnte tabharfaidh Deaide lámh. B'fhéidir go mbeadh Vincent féin gnaitheach mar a tharlaíonn sé. Deaide gnaitheach. Céard a bheadh le déanamh aige sin anois ar an Satharn? Nach bhféadfá fanacht go dtí an Domhnach? Ní bheadh 'fhios a'd, Donncha. Oh, right, bhuel, tá mise ag dul ag críochnú mo chuid pacáil. Tá ceart go leor ansin a Mharion. Ag cuartú púdar níocháin a Mháire. Púdar níocháin? Ar cheannaigh tú bosca mór millteach dhó sin inné é? Ar ndóigh tá tuilleadh ag teastáil. Dá bhfeicfeá an méid níocháin atá sa teach sin thall. Oh, right. Tá sé ansin. Anois, tá mé ag iarraidh basil agus oregano a Mháire le do thoil. Á, níl aon luibheanna úra a'inne, tá mé a cheapadh, ach amháin an parsley, tá ansin taobh amuigh. Parsley? Ní hin an rud céanna chor ar bith. Agus dála an scéil, ní raibh na spíosraí a bhí mé ag iarraidh le fáil ach an oiread. Níl sé í thart. Hm? Céard? Té atá d'fháil, tá sí furasta a chóiriú. Éist, b'fhéidir nach b'seo an áit le é a rá ach tá mé buartha fán mhéid a tharla an oíche fá dheireadh. Bhuel, b'fhéidir gur cheart duit a bheith ag díriú do chuid leithscéalta ar do mhac. Goidé a dúirt Conall anois. Tada ach tá mé ag ceapadh go ndaireann sé ciontach faoin méid a tharla idir thú féin agus Nóirín. Beidh sneachta in ifreann sula mothaíonn Conall ciontach. Tá sé millte ag a mháthair. Agus beidh sneachta in ifreann sula mbeidh tusa tuisceanach. Arú, Úna. Breathnaigh, tá an ceart agat. Ní hé seo an áit is fearr lena bheith á phlé. Ná an t-am is fearr ach an oiread. Half Corona ansin, a Pheadair. Half Corona, by dad. Caithfidh sé go bhfuil tú ag ceiliúradh rud eicínt. Ó, muise níl, níl ann ach go bhfuil spin maith orm, sin an méid. La belle du jour, a Pheadair. Á, tuigim thú, a tuigim thú. Euro 50 mar sin eile. Buail. Hey, Daniel, Daniel, do chuid páipéirí. Ó, go raibh maith agat. Mar a tharlaíonn sé, sin eolas a fuair mé ón idirlíon maidir le infheistíochtaí sa Tuirc. Sa Tuirc? Dheabhail nach fada ó bhaile atá tú ag goil. Tá suíomhanna agus árasáin an-saor ansin faoi láthair agus fan go bhfeicfidh tú, méadóidh an luach go mór faoi cheann cúpla bliain. Ha? By dad. B'fhiú dhuit cuimhniú air, a Pheadair. Mise? A dheabhail, a Daniel, tá mise ró-shean ar oileán na gCipir. Ara ní bhíonn fear ariamh ró-shean, a Pheadair. Ha! Cuirfidh tú scairt orm nuair a gheobhaidh tú an teachtaireacht seo, a Chonaill. Bhuel, John Joe. Ó, cad é mar atá Daniel? Iontach, iontach ar fad. Ó casadh an bhean sin orm, tá mé thar cionn. Nach méanar duit é. Faoi dheireadh tá bean agam a bhfuil caidreamh speisialta agam léi. Ó, aye. Go dtí go gcasfar an chéad bhean dhóighiúil eile duit. Á, no, ní hea. Ní hea in aon chor ar bith. Siod í an bhean dhomsa. Tá's aici cén chaoi le fear a phósadh. Ar chuile bhealach. Má deir tú é. Ó, deirim! Special offer. Go raibh maith agat. An iarraidh ar fad? Bhfuil am a'd labhairt liom anois? Look, tá brón orm faoi ar maidin, just bhí rudaí le déanamh agam. Bácáil? No. Bhuel, cé as a tháinig siad? Níl a fhios agam. Tá John Joe ag triail rud éigin nua don ghnó. Buns agus petrol. Suimiúil. Iarraidh ceann? Ar aon nós, bhí mé ag cuimhneamh. Ó tharla gur cuireadh an cinema ar ceal aréir, cén fáth nach dtéann muid ann anocht? Ba bhreá liom, ach just ní féidir. Cén leithscéal atá anois a'd? Caithfidh mé an dinnéar a réiteach don teaghlach. Nach in é job Marion? Sea, ach tá slaghdán uirthi. Slaghdán? Yeah. Bhuel, nach féidir le duine eicínt eile a dhéanamh? No, ní féidir. Oh, for frig's sake, Rhino, bheadh i bhfad níos mó craic a'd in éindí liomsa. Agus ar aon nós, ní i bhfad eile a bheas tú i do chónaí sa teaghlach. An gcuimhníonn tusa ar aon duine seachas tú féin? Cuimhním ortsa. Look, caithfidh mé cabhrú sa teaghlach. Bhreathnaigh siad i mo dhiaidh nuair a bhí cúnamh ag teastáil uaim. Ní hé do bhaile atá ann, is friggin' institiúid atá ann. Agus ní i bhfad eile a bheas tú i do chónaí ann. Níl mé ag dul chuig an cinema agus sin sin. Right? Oh, bhuel, tá súil agam go dtiocfaidh biseach ar Mharion go luath nó tusa a bheas tinn le briseadh croí. Bhuel, is go Lee, tá an ceart ag Mo. Níl tuiscint ar bith ionat. Bhuel, mar sin an chaoi a airíonns tú, cén fáth nach dtéann tú féin agus Mo go dtí diabhal agus fanacht ann? Tá brón orm Daniel ach níl tada gur féidir linn a dhéanamh faoin gconradh seo. Ach bhí sé ráite aige go raibh sé ag iarraidh dul ar aghaidh leis. Mura bhfuil sé i scríbhinn, níl aon chonradh ann. Ní thuigim é. Nóiméad amháin bhí an-suim aige ann agus ansin d'athraigh sé a intinn. Agus cheannaigh tusa an foirgneamh agus an trealamh ar fad? Cheannaigh! Liomsa an lot. Bhuel, sé an trua i ndáiríre nár shínigh sé conradh fadthéarmach leis an seanúinéir. Shábhálfadh sé go leor anró ortsa. Shábhálfadh. An bhfuil seans ar bith go mbeadh sé ag iarraidh a chloigeann a oibriú ort le haghaidh téarmaí níos fearr a fháil? Ní dóigh liom é. Níl 's a'm céard é fhéin, Tara. Ach tá rud eicínt aisteach faoi seo uilig. By dad, tá muid coinnithe ag imeacht ag muintir an teaghlaigh an aimsir seo. Á, níl aon iontas leis an dream sin thall. Ach bhí Marion istigh anseo cheana inniu, nach iontach nach ndearna sí an tsiopadóireacht uilig in éindí an uair sin? Bhuel, em, tá cabáiste agus bogán á réiteach aici agus ní thaitníonn sé liom, so tá mé chun mo rud féin a dhéanamh. Á, ceart go leor, caithfidh sé go bhfuil ocras aisteach ort. Tá giolla mór agam. Bhuel, sin €10.27 anois más é do thoil. Right. An iontas ar bith goile mór a bheith ag do leithéide, fear atá ag obair gan lao, fear óg. Bhíodh Liam sin féin ar an gcaoi chéanna go ndéana Dia grást air. Dia sa teach arais. Slán, Máire. Slán, a stóirín. Tá mise críochnaithe ansin anois a Mháire má tá tusa ag iarraidh dul abhaile. Ó, ceart go leor, a Pheadair, sílim go dtiocfad, all right. Céard a fuair mé inniu a Pheadair ach seanchulaith scoile le Julie. All right. Bhí sí i measc na n-éadaí a bhí mé a iarnáil. B'fhéidir go bhfeilfidh sí duine de na gasúir atá thuas sa teaghlach. Bhuel, an-smaoineamh go deo, a Mháire. Fada an lá go mbeidh aon rath ag Réiltín de chuma ar bith an créatúirín. Ó, muise tá sam ann. Nach bhfuil sé chomh maith dhom bualadh suas léi anois a Pheadair. Chuile ndéanfaidh mé dearmad uirthi. Bhuel, a Mháire, nach é an trua nár chuimhnigh tú níos túisce air agus d'fhéadfadh Rhino sin a bheith acu leis aige. Ó, muise, b'fhearr liom féin anois rith suas, rith suas léi. Slán go fóill, a Pheadair. Slán, a Mháire. Níor scar tú ar ais d'arm, Mag Ria. Tchím sin. Bhí pionta. Níl freagra ar fadhbanna i mbun pionta leanna, Dad. T-aon fhadhb atá agamsa ná daoine sáithe a ladar isteach in scéaltaí nach mbaineann leo. Nach bhfuil sé sin cineál íosta fá do choinne? Tabhair aire do do ríthe féin, a Dad. Bhuel, sin ceann maith ag teacht uait. Cén dóigh? Shiúil cúlchaint le Úna fá dtaobh domh, gan trácht ar mo shaol pearsanta a phlé le Tara. Bhuel, ar mhaithe leat féin a bhí mé. Bhuel, níor do chuidiú í tharam, ná cuidiú an dlíodóir óig sin. Bhuel, cuir scairt ar Mam mar sin is bí réidh leis. Ná labhair thusa mar sin liomsa, a ghasúir. An seama. Thug iad sin. Bhuel, John Joe, cad é mar atá tú? Shílfeá go bhfuil rudaí teasaí idir thú féin agus an seanleaid. Ná labhair liom. Bhuel, tá seomra thuas sa staighre má tá sé uait ar cíos ar ndóigh. Ansin drochsmaoineamh. Caithfidh sé nach bhfuil sé go deas a bheith sa nead fós agus san aois a bhfuil tú ann. Sa nead? Nead na gaoithe, b'fhéidir? Cad é a rá faoi? Ara tá mé ceart, a Thaidhg. D'fhéadfadh muid rud éicint a oibriú amach faoin seomra má tá sé uait. Go raibh maith agat, mar a dúirt mé, tá mé ceart. Agus anois ní bheadh aon fhadhb le bean óg a thabhairt abhaile leat san oíche nó bean níos sine, má thuigeann tú leat mé, huh? Bí ag cuimhneamh air, bí ag cuimhneamh air. Oi. Ah! Marion, fág iad sin. Caithfidh muid cisteanach a ghlanadh sula réitímid an dinnéar. Ó, dinnéar! Mhaighdean bheatha, tá an t-am Sé, agus tá ocras orainn uilig. Céard ba mhaith libh le haghaidh an dinnéir? Tá sausages faighte ag Rhino. Sausages? Ó, nárbh fhearr libh sicín? Déan na hispíní cúis. Ceart go leor mar sin. Nach tú gan é sin a fhágáil go leataobh. Dhá nóiméad anois, mo bhean. Stopaigí in ainm Dé! Ah, Dia dhaoibh. Á, au! In ainm Dé, cad tá ar bun anseo agaibh? Á, a Mháire, fuair tú an basil is an oregano. Go raibh míle maith agat. Hä? An bhfuil fhios agat go bhfuil sí sin ag dul amach le Daniel McLaughlin? Ní dhearna sin stad ar bith leatsa. Éist liomsa a ghasúir, ná tabhair lá aird ar an phlámás atá aici sin. Níl inti ach trioblóid. Ó, go raibh míle maith agat, a Dad. Tá a fhios agat cé chomh lúcháir is atá do chomhairle-sa domhsa, go háirithe fá mhná. Amach don gcat seanphiscín, a deir siad. Pé scéal é, beimid ag filleadh thar n-ais ar Ros na Rún arís, oíche Dé Máirt agus Déardaoin seo chugainn ag leathuair tar éis 8. Ach fanaigí linn anseo ar TG4 mar go bhfuil Gradam Ceoil TG4 na bliana seo ag teacht gan mhoill. Sin sin. Tabhair faoi le Gael Linn. Fanaigí inár dteannta anseo ar TG4 mar go bhfuil Gradam Ceoil na bliana seo ag teacht gan mhoill. The demands these prisoners are making are reasonable demands. There can be no question of granting political status. There are enough votes in this constituency. constituency to elect Bobby Sands. Chúig bliana fichead ó shin fuair deichniúr fear bás ar stailc ocrais. Seo scéal na fir sin. Ocras, Dé Céadaoin, leathuair théis 10, TG4.